Kambening pa magtagulaling kayo. Panandaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo, at ban maging mabungay at makabadungan ng kaya katamong pamagmasusi. Agkatanda kayong makisan metong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting miso, kapasalamata ng Christine and Crisel Herrera, para king pamagmasusi karing karelang kebayitan, Maria Francia Fides Manugid, Erlinda Jacoba, Edgardo Tulabot, para king makapasubaling kapag nasandari Jose Pepe Hison, Lilian Tapnyo, Homer Ginto and family, Linda Datu, para king malalagwang kapaldanan dari Joel Miklat, Angel Bautista at Abel Munoz. Yulino sana king kayarianang maligaya rin kapatid tamong Mayango Nabie, lalong-lalo na Di Estelita, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Jonicia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Raquel, Servando at Maria Rosario, Zenaida, Joaquin at Florencia, Sofronio at Angela, Oscar, 40 days, Lolita, Pocholo, Romualdo, Santiago, Emmanuel, Rico, Elmer, at Dingmaldang Kaladwaking Purgatorio. Ing sponsor tamo po kaniting miso, iyapi ni Luz Viminda Dungka and family. Makiabe tamo po ngeni king pamagkanta king dalita pamuklat. Alleluia, sinubli ang mebye, alleluia, sinubli ang mebye, alleluia, alleluia. Kristo, Pasko ng Diyos, Kristo, mi daw niya, nete at mikot-kot niya, dapot niya di mabiyaya, sinubli ang mebye, alleluia, sinubli ang mebye, alleluia, sinubli ang mebye, alleluia, alleluia. Sinubli ang bebye, alleluia,
Alleluia. Sinubli ang bebye, Alleluia. Alleluia. Sinubli ang bebye, Alleluia. Sinubli ang bebye, Alleluia. Sinubli ang bebye, Alleluia. Alleluia. Kilagyan ng igpa, ang Panginoon Panginoon Espiritu Santo, Amen. ang ginuman tabi kay kayo. At kaya ka ang timuri. Mayap ayabak po kay kayo nga. Maya payabak ko mo. Ngayon aldoyti, May 1st, May 1. Gaganakanan ng Santa Iglesia, ngayon aldoyti, kapag masusyan kayong piyesta ng San Jose, antimo ang meto nga talapagobra. May 1, yapin Feast of Saint Joseph, the Worker. Ngayon aldong iti, ganakantala po, ring hanggang talapagobra, para karing-karelang pamilya, para karing-karelang kalakal, para kingindong Santa Iglesia, at aliwapa. Panalangin tala po, king-karelang kapagalan, king-karelang pamagobra na sana, ibsiyan, dinanang kasngawan, apong San Jose, ingkarelang pamagobra, ingkarelang kapagalan. Dati po, malyaring itatang ima o itamo mismo. Nepo, sabihan tamo ka nga pong San Jose, antabayanan nakatamo at ingatan. Bangganita pagkandamanan ni Punggino, kay katamong sing-sing dalong at panalangin, kapamilatan ng masika na ng pamamilatan na pong San Jose, agninagnan, yagkastapahing kapanisyan, karindabatan tang kasalanan king milabas. Itangan po, magkumpisal ko, king Diyos sa mayupahing, at kay gayo kapatad, ulimi kasala kong bina, isip maman dapat, yailiwang kakulangan, ulini ka panagapukas Santa Maria Kapalambera, isablangang ilang po Santo, at kay gayo kapatid, Ingi ay panalangin king mo Diyos, Diyos king sa ginuta mo. Diyos, mayupahing to, nagatam, daw daring kasalanan tao, wala nagatangan sana kimgelang angga, Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka.
sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuli ka namin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Pinasasalamatan ka namin sa iyong dakilang angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalugmok sa kanan ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Manalangin tamo. O ikpaming mayupaya, miglalang at ari ning metos sikluban, king balang panon ausan maying tao,
ban pasulungan at gamitan din kayang kalam, para kingagakayap daring aliwa. Kapamilatan ng San Jose, anting metong uliran at patnube, sa pon magkesa ng ganap, king obrang adwan, at miras ka rin kayablasan, ake kang pengap. Iriadwan mi, king kamilatan ng Ginoong Yesu Cristo, ang anak, ang biyat magari kambe matning banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman kingalanganga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo karing tao Kolosas. Babo ring sablang kayapan, idagdagyo kanitingan, ing lugod ning itiya ing bubuklod, king ganap apamisasan metong. Magari sa karing puso kapayapaan ng Kristo, puling para kaniti kayo meyaus, misasan metong anting galamin ning metong mong katawan. Maging mapasalamat kayo sana, na anumang sabyan nyo o daptan, gawan nyo ngan king lagyo ning Ginong Hesus. King kapamilatana, pasalamatan niye ing Diyos ibpa. Na anuman ning daraptan nyo, daptan yung laus king puso yo, antimo waring ing Ginu yang pagsilbihan nyo, at aliwa ring tao. Ganakan nyo king ablasanana kayo ning Ginu, tanggapan nyo king Ginu ing sidyana para kaniting pinili na. Uling Kristo, iya ing tune Panginoon, akya kayong susuywan. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. O Ginoo, King sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Bayo mo pepaltoring kabundukan o ingyatong kaya kang lelangan, ika na ing Diyos ay alang kayangganan, at Diyos ka king kapilan paman. O Ginoo, King sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Babalik mi ing tao king alikabok akiyang ibatan, kaya kang sasabyan, o anak daring tao, king alikabok ni balik kayo. Atin lang patingapon, anti lang patingapon, ding libong banwa ka. May ngari laking napon alinabas na, o anting oras amakuyad ning bengi. O Ginoo, King sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Inya iturumo kaya kami king imbye makuyad siya. Ban puso mi king belwan mi pakabsyan la. Ginu ing kaya kang mwa kaya kami ang gakapilan. Kaya kalasan ng lunusan dening kaya kang alipan. O Ginoo, King sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Kagising mineng abak, katmon mo kesana king lugod mong alang kupas. Ban magkanta kami at tumula, kabang mabiya kami. Ipakit mo karing talasuyo mo, ing makapagmula lang dapat mo. Paintulot mong ding palipimi, karelang akit, ing mayupaya mong dapat. O Ginoo, King sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibye. Ing ginupuryan niya, uling aldoldo, lulutasana kaya katamong problema, at Diyos siyang kaya katamo misasalbo.
Ginoo mantabi ke kayo, at kaya kaon timuri. pamipasyag king may pabalitag pangkang San Mateo. Ligaya kaya kao, Ginoo. King panahon na ito, migbalik ya king sarili ng balen Jesus. Tinuruyo king karelang sinagoga. May nga pamulalala ring makirandam kayo. No ka rin na ibat, ingantikan yan, nakabiyasnan. Ngarang kinutang. Makanano yung makarapat kareting mala? Wari anak niya mo ning metong alwagi. Paliwawari Maria. Imana at yung kapatid na Hilary Santiago, Jose, Simon at Judas. Ela makapaniwa talawari kaya biyabe ketering kapatid ng babae. No ka rin nangan kinwaiti. Uli na nita si Quildengan. Nga na Jesus karela, mirarangalya ing meto nga profeta king sablang lugal. Subali mo king sarili ng balen at king sarili ng pamilya. Eya di napat dakal na mala karin uling ela maniwala kaya. Kabadading mayap na balita ng kaligtasan. Kapurian kaya kao, O Kristo. Ngayon aldong iti, pagselebran tayo po. Ing meto nga santong malyaring tagurian tamo, antimong extra ning kaligtasan tamo. Extra. Uling, alang masyadong masasambitla tungkol kaniting santong iti. Akala ko pa namang katukhayo, San Jose. Silensyo ing santong kasulatan, king bayong tipan, tungkol king nung ninoy San Jose, nung nanong Gewana. Bala mo mawari, ring ebangalistang apat, alalam balong sabiyan kaya, bistat man simbitlare, Karini nga po tarini, dahil very, very talkative tungkol kang San Jose, alangaliwa no ni San Mateo, ampo ni San Lucas, makanyan man, di takla mo sinabi tungkol kayo. Ing metong description tungkol kang San Jose, mayayakit siya, ketang sulat ng San Mateo, chapter 1, verse 19. Anong nunga na Joseph is a just man. Joseph is a just man. Ketang amano ito, detang amano just man, makasalali langan deng virtudes ng apong San Jose. Metong yan taong makatuliran. Akit tayang masala ining kabaldugan na ini,
Anyang makapabalo na San Jose, kingindong Maria. Nanong sasabihan ng istorya. Anyang makapabalo na. Anyang makapabalo na. Antat sa adiskubre ng San Jose, na ining babaeng pakikasalana, mabuktot na. Antimong meto nga just man, makatuliran na tao. Balo na nung nano ing sasabihan na ning batas na ing makanyan a babae kailangan niyang iligpit. Kailangan niyang mate. Adultery. Kailangan niyang basibasan bato hanggang mate. Nanong kewa ng San Jose, inisip na ingkawan niya na niyamong lihim. At ineburing misalbag akamarinayan Maria. At burining isalba king nanumang repercussion na ning kayang pangabuktot. Ito po na meging mapangangas San Jose. Pakit na itang kayang makatuliran, judgmental. Bala mo mawari, mali kung makananong milyari ni. O teke mo din ang tsansa. O ba't mo usgan ke? In that sense, makatuliran niya. Ketang kayang pamalak, nakawanyanan niya mong lihim. Bangkanita, may salbaga kamarinayan at maging dalan ng pangaparusa na nining babaeng umenang pakikasalan. At, itapin, itang kayang problema. Mayan nining problema ngayon adig pa kimbiyeno. King kayang paninap, dininaneng solusyon ng Ginoong Diyos. Ining pamagkakasakit na isip tanggapan at pakikasalan. Ining babaeng Maria. Kayang paninap na bisyon, atamo, kayang bisyon na nga ng San Gabriel, Arkanghel, Joseph, kami kakuno, pakikasalan me, Maria, uling ikakaglina, dapat na ni Diyos. Yang kakaglina nga yan, yapin ng anak ni Diyos. Yang kakaglinang yan, yung manyalba, king meto, kiatawad. Yang kakaglinang yan, yung magligtas keka, nanawari. Mi masmasya, Jose, at anyang kagising na, tengwanan peki kasalane, inang kabinane, metong ayasawa na, Maria. Ketang panina pa ito, mamyalungan niya naman ka rin, itang virtud ng humility.
ng kababan ng Jose. Just imagine, may ito nga paninap, lubos-lubusan may paniwala, wala na. Yapin ka rin, lulubyan naman tang virtud ng kababan ng San Jose. Yes, Lord, even if I do not understand fully what this is all about, I bow in obedience. O ito. Karinya naman lulubit ang virtud ng kapamintuan. At ining kapamintuan ng San Jose ngayon maka-spread out siya kaya ng delanan. Anyang maglayunan. Na po, may kasensus ay inawad ng Cesar Augustus. Namintuyo. Eman dapat. Pero, ang timang meto nga, tapat audio, may kibalo, kimbatas ng Moises, may mintuyo. Anyapin, kaya pamaminto na, o ita, inganak, kay Jesus, may bayit siya king lalabagan sabsabat, karing king Belen. During the census ito, may glakbelang, yan pala, may Aldone, Maria. At, naragubalong San Jose, nung nanang gawa na, menintun niyang pipaglayunan, dapat, alayang ikit, o ita, misapwakya, inganak, king lalabangan sabsaban, karing Kimbelen. Sabi niya naman yung sakripisyong gawa ng San Jose. Kaya ba't na nito, kanyang milabas in 40 days, ning kayang bayit, delare king altar. O ito kasing adwanan ng batas ng Moises. Kaya niya, kakit mo na naman, yung kapamintuan ng San Jose. Delare, ilang adwang Maria. Anong nuka rin, kimunaneng Simon, a profeta. Hemintuya. Eman dapat, kasi exempted ya dapat, anak nga ni Diyos And yet, ulinapin ng ita, ang sasabyanan ng batas, tikyanda, ring miyasawa. Dinawunde. The presentation in the temple, the fourth mystery of the joyful mysteries. O kanyang datanging ukdo, burining papate, Herodes. Again, may ninap na niya naman ni San Jose. Dalan me, inganak ang ponimana king Ehipto. May mintunan niya naman hanggang masakit. Makananong maglakbe. Lakbe me ng imang kalong-kalong na yung kayang anak. Sakeme king donkey, king animal. At saka kalumakad, king mara yung lugar. Sabihan po, manimat mabalakat. Hangga Manila, Marayal. Makanya naman, may mintuya Jose. Kaibat, anya atyone ka rin. Penenaya na.
nung naning maging abiso na ning anghel, nung kapilan lamalyaring magbalik Jerusalem. Anyang meninap na naman, nga na ning anghel kaya metene, ing bisang makamate, king anak. Wanan me, at idala mo na, magbalik na kayo. King Israel. Nyamiras la Galilea. Napansin nga, no? At abalita no si Archelaus, anak ng Herodes, yay ing mimiral a gobernador, pilitan ay tatang na, nung niya, karing Galilea, taglus-taglus yan Nazaret. At karinye, paragul, ing kayang anak. Remember the 30 years, the hidden 30 years of Jesus in Nazareth. Ninong kayabi na ka rin. Ninong kahulubilo na ka rin. Alangaliwa, no na Maria po Jose. Imagine niya ito, the stretch of time, for period of 30 years. Mamintuya, ing anak. King kayang foster father. King kayang guardian father. Alangaliwa, no na San Jose. Yan po yung makuyad asalaysay o istorya tungkol ko nga pong San Jose. It's not much, but enough to understand the mission God has given to Saint Joseph. San Jose, nga ng San Mateo, ketang kayang pamanyulat, is a just man. That's all what is said about Joseph. Nga napilitang metong apari, anyang kaya nakanakang kumpari. Alang masyadong masasambit lakang San Jose in the Bible, except that he is a just man. And that just man nga kupin, the word just, po, mamyalunga no keti, makikamaganak no kareti, dengaliwang virtudes, in kababana, in kapamintuana, king kaburiana, ng Diyos. Anyapin, dapat tayo mong parangalan, nung makanano ng parangalan, ng Indong Santa Iglesia, San Jose. Adwaya po fiesta, balo yan, March 19, antimong patron of the Universal Church, and then May 1, the patron saint of laborers. Kaya pong December 8, 2020, aganakana ng Papa Francisco na itang aldo nga ito, 150 years na ang pangaproklama ng timang patron saint of the Universal Church by Blessed Pope Pius IX. Dineklarane ni Pope Pius IX kitang December 8, 1870. Nung inya kitang December 8, 2020, 150 years na yung pa-deklarante mong patron ng Roman Catholic Church. Anyapin, nambagat, dimput na ng Santo Papa, itang okasyon na ito para ideklarane in December 8, 2020 to December 8, 2021 as the year of Saint Joseph.
Bala nyo, anyang dandamang ko, in proclamation na ito, ng kakatamong kasalukuyan na Santo Papa, ba? Timing niya, very timely niya. Kaya panahon na ng pandemic nga ako. Dapat siya i-invoke si San Jose ngayon panahon ng pandemic. Bakit? Kasi metong asisirana ng pandemyang ay ni happening indong Santa Iglesia apapabante na ng Diyos kaya antimong patron ng Universal Church. Apektado yan. It is on the brink of collapse. Nun pitutuliran. Inengke katamong pisamban, kasalpantayanan. Bakit tayo? Binibiro mong maka-livestream tamo mo? Binibiro mong simbaka ka makapakinabang? Binibiro mong deng sisimba kapurenggit lamang? Nung walang pandemya, sa pakya, impisaban na iti. Nung walang pandemya, at tiluketi at antimong metong nga iglesia, sasamba kay nga ponggin. Sisimba, makinabang. Alayta. The pandemic has destroyed the very heart of our faith, of the church. Yapining banal na misa, tanan niya, masakit siya puso ng Santa Iglesia, huli na ng pandemyang ayni. Peka puso, na rin kasalpantayan ng tamo, yapining banal ay Eucharistia. At ining banal ay Eucharistia ngayon tayo pag-celebrate freely ngayon uli napin ding protocols adwana ng sitwasyon. Yan po, is on the brink of collapse. Iko, nanong peka-sentro na ng katawan, yung puso mo. Potang masakit siya yung puso mo. Kingin mo balo. At any time, may atake ka. Mate ka. O ngeni, in Holy Mass, sentro na ng kekatang kasalpantayanan, yung may atake, yung sisiranan ng pandemya. Yapin nga ko, our faith is at the brink of collapse. Noon niya, kailangan. Impat nobena, nining San Jose ay ni. Yakasing patron tamo. Yung doktor ng Santa Iglesia, ngayon masakit siya, at kailangan ulwane, bantyane, antabayanane. Nyapin nga ko, anyang ideklarane, imbanwang iti, ng Santo Papa, antimong Year of St. Joseph. Very timely ang ako. Uling, kailangan tayo. And ang santong ini, who is next to Mary, in importance, kailangan tayo, mangkanito, aulo ni, ang pusong masakit,
ng Iglesia Katolika Romana. San Jose, panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Antabayanan mo kami. Guardian mo kami. Amen. Talagad tap. Pagkamalang kong kapatid king pamamilata ng San Jose, manalangin tamo king Diyos para karing kekatam pamangailangan. Yung pamangailangan ding sablang talapagobra at yung mabilang Santa Iglesia. Yung pakibat king balang kay doon Ginoo, papamungan mong mayap hingke kaming obra itagam po. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkaya kaming obra. Para ka rin pamuntok ding sablang bansa, mabiyasa kang San Jose, kilalanan da king ding talapagobro, maragul nung dake ning balang pamilya at ning balang bansa. At uli nito, dapat lang mirinan karampatan na pansin para king ikaunlad ning yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkaya kaming obra. Para ka rin pamuntok daring unyon daring talapagobra, era sana kakalingwan ing turo ng Kristo, dikil king lugod parang karimparang tao. Magsikap la para king ikakayap ding miyembro at ding kumpanyang pipagobranda, emu para king sarili rang upaya at kapakanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkaya kaming obra. Para karing sablang talapagobra, lawanda sana ing karelang obra anting lauslob apaman king Diyos, banketa munla ding karelang kabiyayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkaya kaming obra. Ngayon ipuadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, sa pandakiasana ring meritu at panalangin ng San Jose, ng esposo ning banal mong Hindu, apayapakit kaya kami king dignidad ng obra. Kamamilatana, akamtan misana, itang emi agyong akamtan magdilidil. Idingan natin ang kamamilatana ng Kristong Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang
sa'yo. Manalangin kay Gabadad, baning kakot kay gayon daon, at ang gapyara pa ng Diyos, igpang mayupayan katu. Tagapanasaning ginuiting daon karinggamat mo, kay kapuriti kaligaya ng kayang lagyu, ang kaya katamo ka sa plala at ning mabilog ng santay Diyos. Manalangin tamo, igpaming miglalang, sibol ning sablang pakalud. Balikdan mo reting kay kaming ayin, kaniting kapyesta ng San Jose. Gustan mo, iting sakripisyo mi, maging santungan de ring sablang mamaos ke, iting anadon ikaw ilata ng Kristong Ginoo. Amen. Ang Ginoo man tabay at kay At kaya kanti mo, nayo rin puso. makayat nano king Ginoo. Salamatan tayong Diyos sa Ginoo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulit, sugat at makakabusing pasalamatan da ka, king sablang pinandit at numan ka rin. O ginapanalig pa, mayupain ko to talangangan Diyos, kamamilata ng Kristong Ginoo. Biryan mong miyabi ang king Nona Birhen Maria Iose, aayasahan mo king katapatan, ban ating igpang lumingap, king balayan, ang makayagong, king kekang anak. King kayupayan ng Espiritu Santo, beit ne ng Birhen Maria, ing pakamalan mo anak at para karela meging malingap ya kapamilatanan ng pamanluwaluna. Ulinita kang beri sablang por ng angel karimbano, dalit may kekang likaya, dahil makyabe lang tuk ng babiya kapurian keka at ngaming ang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tunikapin banalogin ikayong panibatanan ng sablang kabanalan. Ulinita pagparlampumi. Kabanal mo sa dating ayat ng slag ng Espiritu ban para kagam. Mayalang katawan at daya ng Ginoong Yesu Kristo. Bahay mi daang kusang lupkim pamilaz at kamatayang kinuhaning tinap. At pepasalamat siya kaya kapiraso ni at binyan ay karing kain disipulos nga natanggapan niya ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan amitawan para kay kayo. Makanyan mo naman, kaibat ni nga po ng kinuhaning kalis. Pasibayan pa ba salamat kay katbinyaning kalis, kaning kay disipulos, nga natagapanyay, ikongan at minamko kani. Iri ang kalis ni kanakong daya, ang daya ng bayo talanggang tipan. Amibo para kay kat parang sablang taa, panggita yung patawaran ng kasalan, kaptan niyo iti, bilang kapigagan akan kanak.
Pasyagdahing ini misteryo ng kasalpantayan. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas, sa wakas, sa wakas ng panahon. Yang ining kaganakan mi ay pa, ang kamatayan at pamanyapli ng may biyanunap, daraon mi akegay din tinapin ng Diyo, ring kalis ng kaligtasan. Lain pasalamatan keging pepalyarian mo kaming, matampang talakadara panaban sa muyo ke. Mapangbabami ng paggamumo, hingi kami ang sanang may solusyon, king katawan at dayang Kristo, tipunana kami ang tingmetong ng Banal na Espiritu. Kinagan mi, oy pa, insan ta iglesia makalagkanap king meto ya, banuganap ya sa aking lugod, kang binigay kaming Papoy Francisco, Torrentino kay kaming Arzobispo, Pasiano kay kaming Arzobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kay kaming ipanalangin niya. Minsan paging lugtang, ganakan tal, ding kay katang personal, akayado niyan kingin. Kinakan mula naman, ding kapatid ng pepay nawa na, at maninayang subling niya, at ding sablang niya mo na biya, tanggapan mo saan. Imaligay ng harapan, pakalulon mo kengan, gano'n kayong karapat dapat magkamit, kim lang hangga, bang kambenin na Birhen Maria, Indoning Diyos, kambenin San Jose, kayong kalinis-linis na esposo, kambenin ng apostoles sa ding sablang santos, at tinupad king malmong kaburian, king kay kabaning panun, puri nagat paligay kamamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kamamilatan ng Kristo, kambenat kay pangmayupay. Kagawin Espiritu Santo, puri nagat parangalan, manggaman king alanganga. Ini berian tayang pa, miglalang kay katam. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasahin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para lang sa langit, bigyan mo po ngayon ng aming kakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala.
kami sa lahat ng masama. Ikaw sa gabiyo, ginuking sablang maro, malago na yung pagkaluming kapayapan kayong panahon, maging kasaupanan kay kong pagkalulo, para di kayong mikabos kayong kasala, ligtas kayong sablang kaligaligan. Kaunay kami kamben, malikain ka panaligan, kayong panyatan ni Yesu Kristong kaya kami talapangap. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman, king alananga. O ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostoles, ing kapayapan lalakpang ko kegay, ing kapayapan ko bagya ko kegay. Amasa balikdan din kay kami kasalanan. Manalwa ng kazalpantiyanan ng kayong iglesia at pamayapan may ang panbilog na nagpangking kaburian. Kayong diyan maagari manggaman king alanganga. Amen. Ilagod at kapayapan ng ginamantabe sa kapilan man kay kayo. At kaya kanti mo, Bakit tapong yan, may kakametong tamo at may kakalagod kingdom. Kapayapan. Piling payapiling katao na dahil tayong sa Kristo, pagkalun na siyang bilanganga, kikatamang sablan tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami kapayapan. Yoing ko din ng Diyos, niyo milakong kasalanan niya. Nung lumayaws kingapunan ng Kordero. Ginoo, ay ako matampang tanggap kaya ka, dapat yung kasimay nga mano mo, kumayap na ako. Kung itong aming paglalaya, inabot ng pagkabagabag, naway mapanaagan ka, hindi lang matala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Ni unos ng bighati at kadiliman ng gabi. Maria sa puso ni numan, ika'y dala
sinta, inang ginigiliw. Tanglawan kami, aming ina, sa kalangitan naming tita. Naway maging hantungan pinakamiting kaharian. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo'y walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiliw. Talakad tamo po. Manalangin tamo, o ikpaming malagud, pagkaramdaman mo ring panalangin ding sablang pasik nangan mo kaniting Eucharistiya, ingalimbawa ng San Jose, abulalag misa, king Jemi, ingkekang lagud, at makapagsaya, king kekang kapayapan, manggaman, kapilan, iriadon kumulatan ng Kristong Genome. Amen. Siklod tamo po para king dapat ning pamagtagulaling kang San Jose. Idawad tayo po in mabilog a parokya para ka nga pong San Jose kaniting banwang anong numi deklarayan the year of Saint Joseph. Bangganita antimong igpa ning kasalpantayanan mantabeya kay katamong talasalpantaya kaya kayakatang journey, kaya kayakatang pamaglakbe, kaniting maselan a panahon. Siguradong antimong maya payigpa, mantabeya, kaya katamo San Jose. At adwan tamo kaya na ilawot ne, ing mabilog a parokya, king pandemya ausan tamong COVID-19. Dapat na pa magtagulaling kang San Jose. Papu San Jose, talalingap ning talapagligtas esposo ning Nona Birhen Maria. Keka ing Diyos, penibalane, ing anak mong bugtong. Keka ing Maria Binilina, ing kapanaligahan na, kambe mo Kristo Jesus. May katawan niyang tao, kasanmetong niyang ginoming Yesu Kristo. At ning Nona Hindu, para ngalanda ka, kambe ning tapat, alagud at kagalangan. Pipilinan da kang yan ng aldong iti maging igpak, talalingap ko at talapanluwal. In Diyos igpa, tamo, may pahintulutan na katamong magmasusi kaniting banwang iti, ang makatagulaling kekang ikarangal. At ang temorin, ing matulang kalimang dalan a banwang anibersaryo ng Kristyanismo kimbansa. Kambering mapasalamat na puso, kikilalanan da ka, anti mong maulang kalam ng Diyos. Kaya kami, man maging kayantabem, talaturumi, bialimbawanan,
at talalingap mi, kaniting banwana ning jubileo. Lalapit kami keka ban tagulaling mila, ring memalen mi, ing banal ang kapulungan ng Pilipinas, ding diocese, parokya at pamilya. Kambiring lugod at lingap ning metong at tata, sinese at telakadme, imbyening banal a pamilya, king Nazaret. Mapagmabaming pag-amamuke ka, ing panwanan mo, ing sablang kararaptanan mi at saupan mo kaming mitalakad, king banal a kapulungan. Ing katawan ng Yesu Kristo, king mapamintong kazalpantayanan, mandatilang pamanlugod, at matatag a kapanayan, king malugod ay patamo. Makasadya kang parating makirandam at maminto, king kaburyaning ikpa, at mga mangambil, kang Yesus karing sablang panganib. Antabayanan at panuwalo mo kami, nganing makipaglaban kami, laban karing moral at katauan, asakit at kapadandaman ning lipunan mi. Ipanibala mi laki karing sablang pagdulapan at paninasan mi, ang makauli king kaligtasan mi. Ipanibala mi laki karing sablang pamilya mi, ading sablang tatang, ban maging tutula karing kaya wisanda, antimong salamin ning lugod ning igpa, adyo banwa. Panibala mi laki karing sablang dapat mi, pan makasaw karing kapatad mi, ang magdusa king kakaluluan, at karing mga bayat akasakitan, at pagnasan mi, keka o San Jose, kaibat ng Jesus at Maria, tatagulaling milaring katawan at kaladwan, kambering sablaming pangataw, atyo ke kami. O San Jose, ke kami mo naman ipakit me, ing sarili mo timong metong pa, tayran mo kami, kindaklat ning G, pakiabutan mo para ke kami, ing grasya, pakalulo, ampon tetagan, at ikabus, ampon ipanduwalo mo kami, king sablang maro. Amen. Talakad tamo po. Nazaret, ang beningwa na Virgen, King Nazaret, o maligayang San Jose, liningap ne i Jesus, King lugod mong maula, neging tune kang bante ning sala. Kasintian, kalulong karpintero, Kasintian, maligayang San Jose, obrang mayap tepat mo, obrero ninggilo, obra at panalangin dinaulo. Wala ka, King Diyos at pangapuna, then wala ka, maligayang San Jose, Maestro ni panalangin, ibiemungin ka lang, ing Diyos pakiramdaman niya at
Inginuman tabi ake kayo. at kaya kan At timurin. sinalagay ng Diyos ng ipa at ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Imbis na may kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Palakpakan tayo po yapong San Jose. Panalangin tamo kaya na sana ilakone kay mabilga parokya inga panday. Misana baka maranon Mintaya king kayang kumputan Ni Maria, Maria Magdalena Bangke ng Jesus kayang lawan Nagkinuala na iyong kini Kini Sylvia Hallelujah. Inginu ala na yukin. Kini Sylvia.